iPhone 8的学生，大家好。今天 Mr. 风做这个最后的冲刺视频，跟 SPM 3月24号考 Economy 的学生，我们做这个最后冲刺，也叫做 Sentuhan Terakhir。那希望通过这个视频 ，Mr. 风跟大家一起冲 Economy SPM 2020最后一张 paper。那在这边 ，Mr. 风已经 set 了几题。Mr. 风今年要 focus 的题目，跟大家一起做最后的冲刺。那在这边 ，Mr. 风 share 这个 game。那学生们 ，All right， 今年的 SPM 可以讲是最后了 for 这个 part。OK， 那希望同学们通过这个视频，我们一起攻的题目都可以实现到。All right， 这个部分第一个 ，Mr. 风要跟大家讲到的 kertas dua 这个 part。有 bahagian A 跟 bahagian B。bahagian A 的话就是60分，那它的题目学生都要懂。它的 kata kunci kehendak soalan， 很多时候 kata kunci 他就问大家 jelaskan， 或者是 terangkan， 或者是 uraikan。那学生了解它的 kunci。如果学生不确定 terangkan 或者是 jelaskan 要怎么应付的话 ，please 最好是写成 ayat yang lengkap。加上 sejarah 的方式，这样要有 fakta 配 huraian 配 contoh 跟一个 inference， 这样的话就 safe。学生来这边 ，Mr. Fong 打给到的第一题就是关于到 masalah ekonomi。那这边发现的那个 keyword 就是 masalah ekonomi yang dihadapi oleh syarikat TRX。那这间公司叫做 TRX， 它面对到的 masalah ekonomi 是什么呢？来，我们了解一下。那这间公司它基本上是生产几个产品的 ，OK，produk kesehatan。它的公司是bercadang untuk mengeluarkan produk baru，OK，produk baru bagi meluaskan pasaran， OK， dan meningkatkan jualan。那肯定，公司如果有能力的话，它可以生产几个产品呢？目的是什么？目的是生产多，它可以赚多钱，对不对？但是memerlukan kos penyelidikan yang tinggi， OK， 研究费用非常的高。oleh itu syarikat mengambil keputusan。那这个 mengambil keputusan 就是要做pilihan untuk memberikan tumpuan kepada produk yang sedia ada。那想生产新的产品，会去新的市场，但是它的费用非常的高，那么它的决定是。原有的那些资源，原有的那些人力资源，全部都放在原有的产品。那题目就问 terangkan 学生，这边 terangkan 的话，就是要学生解释一下。那但是 terangkan 好是一旦学生写到 fakta， 写到huraian，甚至是contoh都有3分。所以 ，OK，terangkan masalah ekonomi yang dihadapi oleh firma tersebut。那在这边学生要了解到，一旦他问到我们 masalah ekonomi。当场就记起来，它是 Form 4 Bab 1 masalah ekonomi 有3个 KPK， masalah kekurangan， masalah membuat pilihan dan masalah kos lepas。学生他给的分数一般上是6分 ，but 学生如果你要拿 maximum 的分数的话 ，Mr. Fong 提议你这边不只是把 kekurangan pilihan 跟 kos lepas 给买很多，所以在这边 Mr. Fong 的 formula 是。KPK 加 C，C 就是contoh，alright？ 那这边学生可以直接 direct 的写成一句一句。那 masalah ekonomi yang dihadapi oleh syarikat tersebut termasuklah kekurangan sumber。那 sumber 这边呢，就是 faktor pengeluaran seperti buruh, modal, tanah dan usahawan。甚至你可以写更完整的 buruh yang mahir，OK， tanah yang luas， 甚至可以讲。Oke, nah teknologi yang canggih, nah dalam proses pengeluaran oleh itu, oke, 因为 kekurangan, nama perlu membuat pilihan, perlu membuat keputusan, oke, untuk mengeluarkan barang yang terbaik supaya dapat mencapai objektif， 就是memaksimumkan 它的keuntungan， 或者是 meningkatkan 它的jualan。那从 case 里面我们 apply 进去过后 ，namun wujud masalah kos lepas apabila pilihan dibuatnya itu pilihan produk kedua terbaik yang terpaksa dilepaskan full stop， 基本上这边都可以拿到了6分。但是 since 它是有给 case 的
学生们可以给他一个contohnya. Syarikat TRX telah mengambil keputusan untuk menumpukan produk yang sedia ada, maka kos lepas 就是produk baru, produk kesediaan baru. Nah, 明白吗？这样的话就 confirm 拿到 maximum 的分数。Alright, next 我们看看题目。那学生，比如说这个是一个 Keratan Akbar， 这个 Keratan Akbar 讲的是什么？那 pelaksanaan projek pembangunan。OK， 看回去这边。Kuala Lumpur kerajaan memberi jaminan meneruskan pelaksanaan projek, projek Lebuh Raya Pen Borneo, Pen Borneo sekarang telah menelan perbelanjaan 29 bilion. Nah, 这个是一个 highway. 过后 Lebuh Raya ini akan menghubungkan Sabah dan Sarawak melalui Brunei serta rangkaian jalan raya Lebuh Raya Trans Kalimantan Indonesia. 那看起来，在我们东马这边，这个 project 真的是很大的 project， 而且是跨国的学生。不管是这个 project Pen Borneo， 或者是我们这边的东铁 project ECRL， 那这些全部都是政府的 project 来的。OK， 那学生这题他就问。Bagaimanakah projek pembangunan di atas dapat memberikan manfaat kepada rakyat? Keyword 这边 kesan positif kepada 谁呢？学生这边表明是 kesan positif manfaat faedah kebaikan kepada rakyat。那6分很 direct 的学生要给他的 fakta penguraian 甚至给contoh kebaikan。那学生在这个部分6分的话，简单写2个 EC， 你都可以拿到6分，最少2个，最好3个 EC。那在这边 Mr. Fong 给了一些 idea 大家去写。那通过这个 project Lebuh Raya 对 rakyat 来讲是有什么好处？那 rakyat tempatan 有很多身份，你可以是pengguna， 你也可以是peniaga， 对不对？OK， 那甚至在这边的时候哦，学生也可以讲到另外一个 peranan rakyat 的。那 that's why 在这边学生了解。那 sebagai pengguna，OK， pengguna 哦，那可以 menjimatkan masa， menjimatkan kos。如果通过那个 Lebuh Raya 的话，全部 urusan harian 哦，真的是方便很多，对不对？那如果 rakyat 是进行买卖的。menjalankan urusan jual beli perniagaan, semua urusan berjalan dengan licin dan lancar, dengan efektif. OK， 这个时候你就可以contoh，当送货的时候 ，OK， 那是不是更快？更快的话，又可以省时间、省钱。最好是人名 ，OK， 学生们写那个人名在什么urusan的时候带给他们的好处什么，不只是这样，学生。那一旦政府进行了这个 project pembangunan 呢，是不是可以 menawarkan peluang pekerjaan 机器人 ？OK， 提供了很多就业机会给本地人民的话，一讲到 peluang pekerjaan relate to pendapatan， 一讲到 pendapatan relate to kuasa beli， permintaan 到最后 taraf hidup。那这边 ，OK，Mr. Fong 给的 idea 大家 get 起来 ，OK， 那了解吗 ？OK。那这个部分把它完整的写上去过后 ，apply 回去那个 case confirm maximum，OK， marka yang maximum，alright。那这边 Mr. Fong 再给大家看看下一题 ，OK， 来 next。OK， 那 Keratan Akbar dibawa berkaitan dengan externality negatif。那学生。在2018、2019、2020的 case， 我们都听到有一些 laporan tentang pencemaran sungai， 有 Sungai Kim Kim 在 Johor， 有 Sungai Gong 在 Rawang， 这些东西都是 kesan sampingan daripada proses pengeluaran filma 的，对不对？那我们了解到公司它的目的是 memaksimumkan output。memaksimumkan keuntungan， 但是不可以忽略了对大自然环境、对人民的福利，对不对？所以在这边的时候，一旦造成 externality negative 或 social 的时候，政府一定会 relate to 这个 case。那在这边的话，他问到
bagaimanakah kerajaan mengawal selit situasi di atas? Mengawal selit, saya了解到这个是 Form 5。OK, bab 1 其中一个 peranan kerajaan. Peranan kerajaan dalam mengawal selit. OK, aktiviti pengeluar multi semolet, 避免 eksploitasi pengguna, 也避免 externality negative. 讲到 externality negative 有3个langkah. 第一个 melalui undang-undang. 第二个 melalui sistem cukai. 第三就是pemberian subsidi. 那学生他这边给的5分也好，6分都好，学生基本上可以给一个 point， 再解释都可以拿分 ，but 最好是给多过一个。为什么呢？反正它有3个栏杆，看得去这个是法大来的。比如说，学生就 direct antara langkah yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan dalam usaha mencegah mengatasi eksternality negatif termasuklah melalui undang-undang dan peraturan. OK， 一讲到 undang-undang dan peraturan， 学生最好是背这个 akta。那 Mr. Fong 每次都跟大家讲 short form 简单的 keyword，like for akta quality alam sekeliling 可以是 AKAS 记起来。讲到 undang-undang kualitas环境的话，就是 AKAS。什么是 AKAS？Akta Quality Alam Sekeliling， 不是 Alam Sekitar， 注意一下。那日期不记无所谓 ，OK？ 那通过这个 Akta Quality Alam Sekitar 了，那一旦发现到哪一个 premis， 哪一个pengusaha kilang melanggar undang-undang， pihak kerajaan akan mengenakan kompak sama nah， 甚至是 hukuman penjara jika pengusaha disabit kesalahan. 一旦你发现有罪 disabit kesalahan penjara 或者是恐爆，甚至你的 premis 会 disita 封锁。OK， 那不只是这样， langkah kerajaan 也可以 menghadkan pemberian lesen， 不只是这样， 甚至是 menarik balik lesen perniagaan, lesen perusahaan。 OK， 还有的就是pihak kerajaan 也最好 menentukan atau menetapkan kawasan-kawasan perindustrian, menetapkan kawasan perumahan, menetapkan kawasan perniagaan， 这个也是通过 langkah kerajaan, undang-undang dan peraturan。 那不只是这样，学生甚至可以加 extra 的 point， 就是你提一下，那一旦得到了任何居民的投诉 ，OK， aduan daripada pihak penduduk tempatan, pihak berkuasa tempatan， 或者是你给 OK 任何的那些 pihak berkuasa OK melakukan pemantauan dari semasa ke semasa， 甚至你可以写埋 spot check， 就是pemeriksaan mengejut spot check apabila menerima aduan daripada penduduk。 OK， 一发现到河水被污染了，或者是空气 OK 有浓烟，可以投诉，当场 pihak berkuasa to take action。Alright。 Nah, 这个是一个 part undang-undang. Next, OK， pemberian subsidi. Nah, subsidi 是给厂商，目的是减少他们的 cost pengeluaran。那一旦如果是发现有些 firma 它 gunakan kaedah pengeluaran yang mesra alam, environment friendly， 那这个时候政府是应该鼓励他们的。在这边你可以写 firma yang menggunakan kaedah pengeluaran alam mesra alam 或者是 kaedah 3R reduce, reuse dan recycle 给他们 subsidi， 也可以解决 externality negative。 Next one， 也通过 langkah mengenakan cukai。 如果发现到他们的 hasil keluaran， 这些 boleh menjejaskan alam sekitar, menjejaskan kesehatan rakyat， nah 应该 mengenakan cukai yang tinggi ke atas produk keluaran tersebut。 比如说烟酒，为什么 cukai yang tinggi呢？ 因为那个produk 本身会 memudaratkan kesehatan rakyat。 OK， 那学生这3个就是 Form 5 bab 1 的 kerajaan dan peranan， 学生要了解 relate to externality negative。 OK， next。 OK， 那来到了 Mr. Fong 在这边跟大家讨论kertas 2 bahagian B。 那学生
4题选最好的2题 ，please 最好的2题 ，OK？ 那学生在这边，那我们 target 有的是 Form 4， wanita bab 3的 ，OK？ 那 wanita pengguna 他有面对什么方式去meningkatkan他的 taraf hidup daripada 他们的这个 perbelanjaan。 怎么样可以menjadi pengguna yang bijak， 甚至 meningkatkan taraf hidup rakyat，1 part Form 4， 甚至第2个部分我们也 target 到 Form 5的 bab 1 dasar ekonomi， OK？ 不管是 inflasi or pengangguran 这边，政府或者是 bank negara 怎么样解决这个问题？那学生在这边 ，Mr. Fong 跟大家一起 focus， 不只是Mr. Fong 也给大家一个公用，在每一次考试都会问到的关于到 Rubik score 的soalan， 关于到 kesan kepada ekonomi， kesan kepada negara， 那这个怎么样去应付呢？来，在这个视频我们一起做冲刺这个部分。Alright， 看看这个题目。那 isu pemberhentian pekerja oleh beberapa syarikat di negara ini bukan disebabkan oleh kelengkapan, okey? Bukan disebabkan oleh kelembapan ekonomi 学生。kelembapan ekonomi 这边就是经济缓慢，而经济缓慢变成了有一些 sektor 的员工他被辞职了，但是 okey lebih kepada penutupan ladang。 Nah, ladang 的话，大家懂了 ？ladang getah, ladang tanaman， 这是全部是 sektor utama 的哈。那 dan kecenderungan syarikat besar menggunakan lebih banyak mesin berbanding pekerja。那学生，这个是在2018 ，OK 的一个报道，他说蛮多公司他停了一些员工，为什么呢？原因是那个 sektor 已经是被关闭了，甚至是公司它投资 ，OK， 甚至它在用 intensive modal 的方式，在它的生产过程也造成了一些员工 terpaksa diberhentikan。那这个如果看它的标题，其实是 relate to pengangguran， 学生 get 到吗？ pengangguran 的 case。Alright， pengangguran 是在 Form 5。 Chapter 1 的部分 ，OK， 来看看题目，来 huraikan jenis pengangguran， OK， 他就问了 huraikan jenis pengangguran yang berkaitan maklumat di atas。 pengangguran 学生记得有3种， pengangguran geseran， pengangguran berstruktur， OK， 还有 pengangguran 就是 normal 的这个东西，对不对？那 next B 的。 keadaan di A akan menimbulkan masalah dalam ekonomi sesebuah negara。 他直接放 masalah ekonomi sesebuah negara， 这个 masalah 就是 kesan negatif。 那 Mr. Fong 讲过 ，OK， 他会问大家 kebat the question， 某一个 situation 后 kesan kepada ekonomi， 或者 kesan kepada negara。 那这个 kesan positif or negatif， 来 for 这个 case， 他讲明是 masalah。 原因是什么？ pengangguran 失业会给一个国家经济什么影响？而学生呢，叫 ekonomi negara 这边呢 ，ekonomi negara 记起来有3个 unit economy， 3个 unit economy isi rumah， firma 跟 kerajaan， 它的kesan 是什么？那在这边 Mr. Fong 在最后的时候给你一个公用的迹象。Alright， 再看来 C 的。 Bagaimanakah dasar keuangan dapat memperbaik keadaan tersebut？ 那学生，它是一个keadaan ketidakstabilan ekonomi， 不管是 inflasi 或者是 pengangguran kemiskinan， 一定要解决，而解决的方式有2种，比如说用 dasar fiskal， 或者是 dasar keuangan， 或者他讲 pihak kerajaan 怎么样解决，或者是 pihak bank negara Malaysia 怎么样解决，他讲明了给大家知道。 学生要了解，通过 dasar fiskal，OK， 就是kerajaan的 perbelanjaan kerajaan， 或者是cukai。如果是 dasar keuangan 的话，有5个 alat keuangan，
result tunai, result berkanun, kada faedah, surat jaminan kerajaan， 还有就是，OK， wanita， OK， 那个syarat， OK， sewa beli， 那学生了解。那在这边4分、8分、8分，在这边 Mr. Fong 跟大家讨论一下 A 跟 C。Alright， 那比如说学生要了解怎么样 direct 的去回答。OK， 一旦你选了这个题目，真的是 direct 的回答。OK， 那学生关于到 jenis pengangguran， 第一个学生就选了。OK， berdasarkan keadaan tersebut， pengangguran jenis geseran effort。然后再解释什么是 pengangguran geseran， yaitu merupakan pengangguran jangka pendek effort yang disebabkan perpindahan pekerjaan kerana perubahan sektor ekonomi。那学生原本他们在 sektor peladangan apa 工作 ，but 某一些 ladang 被关闭了。based on 他的 case penutupan ladang， 他们要转行。OK， 而他们如果太长时间在 bidang peladangan 的话，在这个时候他们很难转。为什么呢？ pekerja kurang mobility， 流动性不高。OK， 所以他们暂时失业，或者是 pekerja kurang mendapat maklumat tentang peluang pekerjaan， 他们太过 fokus 在 sektor peladangan 的话，其他的行业很难。甚至我们可以看到，他这边的 case 公司cenderung menggunakan mesin canggih， 而这些员工他们是 peladang， 没有接触到这些 mesin 的话，那很容易他们就失业，karena kekurangan maklumat tentang penggunaan teknologi。这样的方式去解决，学生就可以拿到了15分。OK， 那来到了下一个部分 C 的。OK， 通过 dasar keuangan， 学生要懂。那如果是 inflasi 的话 ，dasar keuangan 什么 ？OK， 如果是 kemanusiaan 或者是 pengangguran 呢 ，apply dasar keuangan 什么？学生了解。那在这边 dasar keuangan menggambar pengangguran。OK， 在这边的时候，学生就解释了。OK，Bank Negara Malaysia akan menurunkan result berkanun， 或者是 result tunai。学生 result berkanun 跟 result tunai 是国家银行命令商业银行 Bank Perdagangan 他们把他们的储备金调高或者是调低。现在是解决 pengangguran， 他们就放缓调低他们的 result berkanun 跟 tunai。目的是什么？学生再解释下去。OK。Nah, keupayaan bank perdagangan memberikan pinjaman bertambah, maka jumlah pinjaman rakyat akan meningkat, menyebabkan jumlah kuasa beli dan permintaan individu pada masyarakat 在 pasar 会 meningkat。那它是鼓励人民借钱，够人民去花费，刺激这个市场。一旦这个市场的活动增加的话，厂商就会请更多人。OK， 在这个时候 peluang pekerjaan 就会 meningkat， 最后 masalah pengangguran 就解决了。OK，next， OK， 好，那还有一个就是关于到 surat jaminan kerajaan， 如果学生不大会解释了，就讲一句，在 keadaan pengangguran 的时候 ，Bank Negara 它是 membeli， OK， 它就是 menembus balik OK， semua surat jaminan kerajaan， 目的是什么？那使到pemegang那些 surat jaminan 的人，他们更多钱 ，OK 去花，同时间刺激这个市场，最后也达到同样的目的，就是 mengembalikan kestabilan ekonomi。OK， 在这边给学生解释 ，membeli surat jaminan kerajaan supaya OK menambahkan aliran wang tunai di pasaran。好了 ，OK， 还有的 dasar keuangan OK。那就是 melonggarkan syarat sewa beli。那 syarat beli 这边就是要 longgarkan， 借钱的条件已经松了，怎么样松？再给存动，比如说 ，OK， membenarkan jumlah pinjaman。那 jumlah pinjaman maximum，OK， 可以接 maximum。过后 syarat tempo bayar balik dilanjutkan 或者是 dipanjangkan， 这样的话。消费者可以更放心的去花费，对不对？那甚至去投资，刺激回这个市场，恢复 keadaan ekonomi yang stabil。Next，
Alright， 那menurunkan kadar faedah，借钱的利息也调低，那么 cost pinjaman 会比较低，大众一定会借更多去花费，到最后都是一样，要达到的东西，对吧？刺激这个市场，那么 activity economy 就meningkat，最后的时候更多peluang pekerjaan ditawarkan， pendapatan rakyat meningkat， kembali stabil。OK， nah 学生到最后的时候放出去， aliran wang dalam pasaran meningkat， activity ekonomi bertambah， maka jumlah peluang pekerjaan yang ditawarkan oleh rakyat tempatan meningkat. Tahu semua, pendapatan meningkat, kuasa beli meningkat. Nah, 最后的时候 keadaan ekonomi kembali stabil. Masalah pengangguran dapat dikurangkan. 甚至学生可以讲到 mencapai objektif makroekonomi, yaitu guna tenaga penuh 解决了。OK， 那学生不管是7分或8分，放了这5个 alat keuangan， 通过 dasar keuangan 的话 maximum maksud， OK， maximum 的 marka 学生可以 score。 Alright， 那我们看看下一题 Mr. Fong 要 focus 的。那学生关于到国外的 berita 来这个 China tingkat belian sawit di Malaysia， 那我们马来西亚跟中国一路来都有来往。OK， 那中国他买我们很多我们的kelapa sawit， minyak kelapa sawit。OK， 那甚至我们马来西亚也 export 了我们的buah durian bakar durian musang king 去中国。OK， 那这些就是显出马来西亚跟中国有良好的国际贸易关系。那学生在这边的时候，如果我们看这个 case。他讲到中国tingkatkan，那中国投资更多甚至他跟我们买我们的油中高了多了。OK， 那在这边 China meningkatkan import minyak kelapa sawit Malaysia sebanyak OK 500千担。OK， 那学生在这边的时候，学生可以了解到 OK， 那他问的东西是什么？是一个 product。那个 product 就是 minyak kelapa sawit， 可以了解这东西。然后在这边学生可以看回去 ，OK， 那已经签了整个 document pembelian produk sawit antara 4 syarikat Malaysia dengan negara China， 这些全部都是关于到 berita semasa， 而且影响到我们的 export， 我们的 imbangan dagangan。Alright， 这个是在 Form 5 Chapter 2。OK， 来学生，我们看看它的题目。那 jelaskan komposisi dagangan。OK， komposisi dagangan Malaysia di atas。这个 komposisi dagangan 是 import 或者是 export， 明显是 export。export barang nampak 还是 barang tak nampak？ minyak sawit 肯定是 barang nampak， barang tak nampak 是 perkhidmatan， 注意这点。OK， 到 B。dengan bantuan gambar raja 学生，这边的 keyword 是 bantuan gambar raja， 代表学生要画格落。什么格落呢？格落 keseimbangan pasar。OK， 记得 OK。那 jelaskan kesan tindakan di atas terhadap pasaran minyak kelapa sawit。那学生，我们了解，讲到格落 keseimbangan pasaran original 一定是这样。Apabila permintaan pasaran bersilang dengan geluk penampasaran， 就有了 keseimbangan pasaran。现在我们可以看到的就是中国它增加了它的 import，that means 我国 OK 生产更多 minyak kelapa sawit 提供给中国的时候，那在这边是 permintaan 还是 penawaran， 学生了解。OK， 中国跟我们买多了，学生以我们的滴滴 ，OK， jumlah permintaan pasaran。那在这个时候，整个滴滴会移动，甚至价格也有变动。整个geluk keseimbangan pasaran的 peralihan maximum 拿到3分。OK， kalau 再解释又拿到4分 ，maximum 7分。Alright， 学生。OK， nah 掌握那个 kemahiran melukis geluk。来到 C 的 activity di atas memberi kesan positif。Nah,
刚才那个pengangguran是masalah的kesan negatif，而这个是kesan positif kepada ekonomi Malaysia berikan justifikasi。那在这边的时候，学生了解，那这一题 ，OK 9分的话要画格落，显出你明白那个题目，而且memberikan jawaban yang tepat, jelas, lengkap, 甚至是matang。画格落 ，OK， 是 B 的我又画格落 ，C 的又画格落呀。除了用文字表达，还有什么方式可以使到你的答案更加 outstanding cemerlang 的画格落啊？过后给pandangan dua sisi， 虽然学生中国跟我们买了很多 kelapa sawit minyak kelapa sawit， 但是它有没有kesan sampingan？他有没有另外一个pandangan？学生了解这点9分。那 OK， 一旦他问到我们讲到9分的话，学生就要注意 ，but 这边他讲kesan positif， 主要学生给的意思是kesan positif， 放一个有什么 negative 的 OK， 在最后再给一个 kesimpulannya， 这样的话学生就会达到tahap 3 maximum 的分数 ，alright。那 Mr. Fong 在这边给大家一些 sample。Alright， 那学生关于到 A 的，他问到 composisi 的话，肯定是什么 ？OK，composisi export， 而且是 kelapa minyak kelapa sawit 这边啊。Alright， 那 minyak kelapa sawit 它是 export barang nampak， 再多一分。OK， 解释，那就是barang nyata yang dikeluarkan dalam negara Malaysia dan dijual ke negara luar， 这个就是 export barang nampak 的 definisi。好了 ，OK， 在这边的时候，学生也可以 apply 他的 case， 这样的话就拿到了 maximum 分数。OK，next， 那过后学生看到这个格落 peralihan 格落 ，OK， keseimbangan pasaran。那 original 的时候就是 D 零跟 S 零 ，OK， 在keseimbangan pasaran 在 E0， 它的 harga 在 P0， quantity 在 Q0。那这个就是 original price。When 中国 meningkatkan 它的 import， so 变成我们卖多了，我们的 permintaan bertambah 的话， so 学生们以 permintaan kelok permintaan 从 D0 beralih ke kanan dari D0 CDE。 那这边 Mr. Fong 给了一个格落 ，OK， 那从这边它的 jumlah quantity 也增加了，变成 QE。那在这个时候，它的 penawaran 没有变，一旦 penawaran 没有变，就变成了 keadaan lebihan permintaan。lebihan permintaan 它的后果 harga 就会上，所以在左手边那边看到 harga 从 P0 上去 P1， 那整个格落 maximum 3分。OK，practice 这个部分看怎么样去。OK， 好 ，next 从那边我们解释。那解释很多学生担心是我不大会解释。如果你看 Mr. Fong 给的那这样多 ，OK， 写完这个肯定超过4分。说学生只是要一句一句表达。基本上都拿 maximum 分数7分 dalam tangan， 不用这样介意 ，OK， 拿不到分数，甚至很多时候学生可以看到的 schema， 一旦你一个分析每一个 ，OK， 那 pada P0 就代表它的keseimbangan harga keseimbangan 在 P0， quantity keseimbangan 在 QE。那 apabila kelok keseimbangan， OK， 那permintaan pasaran bersilang dengan kelok pada pasaran， 它就有 keseimbangan pasaran 在E0。那这个 original 的你都放进去都有分，我们都还没有讲。OK， tindakan negara China meningkatkan import kelapa sawit， 还没有讲它的移动，学生写它的 original 了都已经有分，再一个一个表达下去，肯定是 maximum 分数。学生了解这个版啊，记得。画格落再解释 maximum 7分 ，OK？ 那如果没有画格落，只是解释的话4分。为什么？它的 kata kunci 是 dengan bantuan raja， OK？ 那个肯打soalan ada， 注意这边 ，OK？ 来过后，
那在这边呢 ，OK，Mr. Fong 给了大家一个公用的一个 formula。那学生一旦他讲到kesan kepada ekonomi, kesan kepada negara， 或者是kesan kepada ekonomi 的学生一定要 refer 这3个东西 ，SEN，S 什么 social，E 什么 economy，N 什么 negara， 或者是kesan kepada ekonomi negara。ekonomi negara 有3个 unit ekonomi 打造，那就是isi rumah、firma dan kerajaan。那记起来，这边 Mr. Fong 给了5个 keyword 大家就看看 ，OK， 怎么样把它表达下去？每一个 unit economy 或者是每一个 keadaan 都有它的 point， 而且整个答案就是这样子。OK， 那不管它是8分或9分，学生记得这3个吧。either 你 apply social economy or negara， 或者是 isi rumah、firma 跟 kerajaan 都给达到 markah yang maximum。Alright， 我们看看这边，如果他问到 ekonomi negara， 学生记得那个 ekonomi negara 主要是有 isi rumah， 或者是 rakyat tempatan， 或者是它 refer to 那个pengguna。那学生任何的keadaan都影响到 isi rumah， 主要是什么 isi rumah 什么 peluang pekerjaan。OK， 或者是他的pendapatan， 但是怎么样哪个pendapatan呢？就是他有就业机会线。那 peluang pekerjaan ikan up， 他们的pendapatan也 up。pendapatan up 然后影响到他的 kuasa beli。kuasa beli 也 refer to jumlah permintaan pasar。OK， 那一旦 pasaran meningkat 的时候，你就解释 keadaan ini dapat ditunjukkan melalui kalau permintaan di bawah 当场学生就画格漏，这样的话就 up level 去到tahap minimum， 学生注意 ，OK， 记得 ，OK， 那过这解释，当人民有工作做，领到薪水，kuasa beli up， 买到的东西多的话，他可以mencapai kepuasan yang maksimum， 这个是 isi rumah 的 objective。OK， 那甚至你可以讲 meningkatkan taraf hidup rakyat。example， 当他买 barang mewah 的时候，他的 taraf hidup 也上了。学生明白吗？如果这样 peluang pekerjaan 不只是 kepuasan maksimum， 他在那个工作里面也可以 enjoy 到很多 faedah sampingan， 对不对？那如果是跨国公司的话， menawarkan 很多 faedah sampingan， 再一次它是 kepuasan dalam pekerjaan， meningkatkan 他的 motivasi， 甚至更加什么tak setia kepada syarikat， jaminan kerja lebih cerah。那这样的是 ，OK， 这个是否 isi rumah 的，或者是 kepada rakyat or social 的学生就 apply 这个，可以吗？记起来 ，OK， 好，学生。第二个的话，那kesan kepada 什么？整个 unit economy 里面还有一个就是 firma syarikat swasta 或者是 industry tempat 的。那本地的厂商、本地的企业家，一旦讲到后果的话，那学生记住，那甚至学生可以讲 perusahaan kecil dan sederhana SME small and medium enterprise。OK， 那short form 叫做 PKS， perusahaan kecil dan sederhana 东西。OK， 那他们也可以 meningkatkan 他们的modal， 甚至是 meningkatkan 他们的 guna， 或者是 memaksimumkan 他们的 keuntungan。那什么情况呢？如果他们给打去国外市场 meluaskan pasaran， 这样的话 keuntungan 不会 meningkat 吗？ Yes， 你给contoh， 比如说他给的 case 打去中国市场人口多，打去美国市场，你可以赚到 pertukaran mata wang dolar Amerika Syarikat， 对不对？那甚至如果是 FDI 外国的公司跟本地的公司合并，这样的话也可以 pertukaran teknologi。OK， 这个时候他们的那个 productivity 也会 up， 为什么呢？ kemasukan modal equity OK 也增加了，对不对？那学生注意，那当那个 firma 它 berkembang pesat， 整个行业都 besar， 不只是这样，它甚至可以打去国外市场 membuka cawangan di luar negara dan meningkatkan taraf。 原本是本地公司，现在它变成了 syarikat multinational， 很多contoh
一旦他跨国生意，他就是变成了 syarikat multinational。给创作 Top Glove Berhad、Old Town White Coffee、Maybank 很多。OK， 那学生这个就是kesan kepada firma了。Alright， 那下一个kesan kepada kerajaan。那kerajaan也是一个 unit economy 的嘛？那kerajaan主要是什么？国家政府的收入、pendapatan 或者是 sumber hasil kerajaan meningkat。那解释一下为什么 hasil kerajaan meningkat 呢？ melalui kutipan cukai。什么cukai？ duty import、duty export。Yes，OK， 那也可以讲，因为这个kesan带动到 hasil，OK， 或者叫做 activity keluaran negara meningkat， 就是我国的 KDNK。整个生产量增加，也 relate 到我国的收入，也 relate 到整个国家的经济发展。Yes， 那当国家的收入增加的时候，国家就会 memperuntukkan lebih banyak perbelanjaan dalam projek-projek pembangunan。那contoh projek ECRL、projek MRT， 很多这些 projek， 学生了解，就是关于到kerajaan。OK， 不管是kerajaan pusat或kerajaan无所谓。我们讲到中央政府的 ，OK， 那另外一个关于到 negara， 那学生 negara 的话，外国的公司来这边投资什么原因 ？OK， 除了我国有kekayaan 很多bahan mentah， 我国的 sistem pemerintahan、sistem penghubungan yang canggih， 有些时候很多这些 dasar-dasar kerajaan 啊、hubungan diplomatik 啊，成功的meningkatkan image negara。一旦我们的 image negara tingkat 的话，可以吸引更多外国的投资者，吸引更多外国的游客。这个的话，增加国家的收入。那外国的公司来到的话，有 pemindahan modal， 有 pertukaran teknologi， 甚至它的好处是带给国家什么？ OK， 我们的失业率也减少。OK， 明白吗？也带动到国家经济发展。那学生 ，OK， 同时间persaingan negara， 我们的 daya saingan， OK， 竞争能力在整个国际市场也 up 了，到最后 ekonomi negara 或者是 negara bertambah maju dan makmur。那学生，这个就是 Mr. Fong 在这一堂课跟大家做一个总结，背起来，这4个非常重要。OK， 那希望这个视频 OK 给到学生更多 idea。All right， 那学生 OK， 那再一次 Mr. Fong 想跟大家说声谢谢。OK， 那这2年大家跟 Mr. Fong 无论是sejarah的课程或者是 economy 的课程，我们都配合的非常的好，希望我们一起再加油。OK， 谢谢你们，拜拜。